Татарстан Яңғасыр каналында турыдан-тур эфирда тояуның нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз. Хайрлы кеш, мұхтарам қонақлар. Олда яңғыраған фикірге қорашығызны түймелер ұшыда жеткір аласыз. Яшілге басып келішуігізні, қызылға басып келішмеуігізні, оқ бетарафлық нейтралитет белгісі. Ерш ауылы мұқтасыбәті фитнес өзәкнің реклам плакатларын көріп, шағар хакиметінен оны олып атыларын сұры. Көпті өтмей баннерларыны олар юққа шығалар, олып аталар. Әлігі баннерларыны көріп, бетараф қолмаған Хазрет бүгін бірді. Міне, Хазрет, сіз нешек өлесіз? Міне, шушы бір баннерны олып атуғына біздің әхлақ дәрежесін шықтыр көтері олама? Әуелілләх, мен әшейтан ражим, бісміллах, рахмай, рахим. Хәр бір әйбірінің өзінің бір шегі болады. Хәр бір оқыттадаған енді бұл қолықның үлкен буынның, яғни енді шақарының біздің, шолы шақарының, ақсақаллар шурасының да кірген бабайларымыздың үлкен үштегі буынның қанағатсіздігі. Қамдаған енді бұл нәрсеген келіп шықты десек, бұл келіп шықты ең бірінші біздің нәфіз заттарымыз шоқарға түшіріп енді, енді торт санларындағын үстірі бойынша шоқар рекламын көтерге үшін біз оны түзелмедік, шоқан құрай, бұл біздің қотымызды юлладық. Енді өзі біздің қолқымыз мен ойларға тиеш. Біздің шол рекламаға қарап шаһарлар бізге, қамдаған шол ауылларымызға біздің қолқымызға бәй береді. Не халетте біз? Нешек біз? Қамдаған біздің келешегіміз нешек? Біз енді шол нәфіз заттарымызды көреміз деген, оны бір еш балалар көреді деген, қәр уақытта деген үлкен буын кебек шағыштырып қарай. Нешек етіп біздің әнелеріміз нешек екен, өзінің апалары нешек екен, қамдаған күн сайын оқырға баратырған, қамдаған күн сайын білім алдырған оқушыларын шағыштырып қарай. Оның орт санын дей екен деп. Бұл бір қорлық. Хазрет, бұл біріншісі һәм соңғысы да түгел бетін. Сіз мұны яхшы аңлайсыз. Міне, сіз бірінші мәртебе шулай ризасызлық білдірдіңіз ме? Біз бірінші тапқа ризасыздық. Біз маған бірінші тапқа ризасызлық білдірдік. Енді бұлай сөз білен ғана айтқаныңыз бар еді енді. Хамдаған шулай ол енді өзара қанағатсыздық білдіртушілер бар еді. Хамдан кімді рекламаны ілішілерге деген бар еді қанағатсыздық білдіртуі біз. Біздің енді мына қар уақытта деген бет қойны тұрғаштан әйбір тоқшы башлай. Енді тошығаннан шоған шек келіп шыққан нәрсе. Хамдаған шулай оқ біздің урамдағы тұрған плакаттарда ғана түгел. Шулай оқ біздің телевизиядағы недеген шу қарын шектен аша башарлар бұл яқтан. Мұны тоқтатып боламысың, құрметті жамағат? Неше көлесіз? Тоқтатып боламы деген сұрағы жауап бергенше, біз екі мәселенің екі яғы бар екенін қарағат еш. Әхлақ яғы һәм закон яғы. Тоқтату тұрғына сөз ертәбіз екен. Хұқуқи яғы, әйе, хұқуқи яғы. Тоқтату тұрғына сөз ертәбіз екен. Енді біз закон тұрғына сөз ертәбіз екен. Нәшік нәқ мұна шында әйтіңіз бәді. Закон тұрғындағы реклама 2006 жылда қабыл етілді. Хәр бір законның біздің дүниеде жәмғиетте яшауының оңғышы оның ол законның нешік жазылғанынан тұра. Ол конкретмі? Ол шул қадар оңлайышлы етіп жазылған ба? Анықты етіп жазылған ба? Жәмғиеттаны башқарырға боламы бұл законны? Һәм менә шул көзелгенше деп қарағанда, әлбәттә, реклама турындағы закон күптәннән қабыл ителде 2006 елда. Һәм бүгінгі көндә шул вакыттан бирле бұл законға 52 өзгәртмә кертелгән. Күз алдына китереп карагыз. 52 өзгәртмә. Ул законны ничек итеп үтәргә кирәк? Ничек итеп үтәргә өлгергә кирәк? Ләкин шулай булса да, аның төп принциплары әлбәттә анда язылган. Менә хәзер әйткән мәсьәлә буенча аны туктату мөмкинлеген мин күрмим. Дөрес. Демек, хуқы яқтан сіздің бәйегіз нешек әлігі? Хуқы яқтан мені бәйеші ол да болса, хуқы нәрсе дейілген законда? Законда етілген порнографик сурет болған вақыттағына көрсетірге ярамай деген. Бәлкі кіші боларақ мен Хазірет білен келешетір ғамындыр, лекен біз шуны жәмғиетті яшейбіз, оның білегіне, ол плакатын алу білегіне біз бағаларын чистарта алмайбыз, шынки оларын чистарту үшін, оларын сақлау үшін бізге бүтін телевидение чынлап та тұқтатыра керек, әне бірінші каналыны, шыншы каналыны, шоуларын тұқтатыра керек, интернетін тұқтатыра керек. Бұл енді нәтиже шылай бұл? Әйінді мүмкін түгіл. Зүбайда апаға сұрау бар еді. Мен өзім юрист түгіл, әйімі? Мені сіз порнографик болғандағына деп айтасыз. Мені мен қараған едім закон о рекламе, әйімі реклама турындағы закон. Анда айткен русша бар абет енді. Не допускается использование непристойных и оскорбительных образов деген. Мені аны неше қалитыра керек? Мені аны непристойны деп айтарға, сіздің не дейіңізіңіз бар? Мұға Хазірет те айта алмайын, мен де айта алмайын, мені мұндағы күшілер де айта алмайын, халық та айта алмайын. Аның үшін экспертларының нәтижесі керек. Ол да болса, непристойны деген сөзге, мені сәңғат білгішілері, социологлар, психологлар берігі тейшілер. Әгерде шоғы
Мене Волгоградта шундай хәл булган, шушыңа ұқшаш, әйме, бір түнгі клубның қызларын фотоға түшіріп, реклама ясағаннар, һәм анда суд мене... Данил, нәрсесі ол непристойный. Мене ұрфас яқылы болған. Мене антимонополияға қаршы комитет яқылы болған. Хөрметті қонақлар, достар, ғафу итегіз. Мене бұрынғалар әйтелер еді. Бірден нені білесің, бір Алланы білемін. Икіден нені білесің, ікі жаңындағы фәрештені білемін. Үштен нені білесің, үштен витр намазын білемін. Дүрттен нені білесің, дүрт шәһрәләрін білемін. Бештен нені білесің, беш вақыт намазын білемін. Алтыдан нені білесің, ата ана хакын беләмен. Мин кушлам хәзрәт сүзләренә, чөнки нәрсә әйтәсем килә. Закон буенча менә пристойный, непристойный Данил Сесарис. Мин үзем Санкт-Петербургта укыган кеше, мин үзем белән менә шундый китапны алып килдем. Иртәне дип атала ул мужское тело. И без карасак 13 гасырдан 21 гасырга кадәр менә шундый рәсемләр ясаганнар иде. Натурадан. Ул нәрсә закон буенча бу оскорбительный сезнең өчен юкмы? Оскорбительный булса, Данил, мин сезгә әйтәм. Сез аны карамагыз. А сезнең оскорбительный булмаса, мин карарга ятам, ню фотоларны ясасым килсә, мине бер команда запрещать да итә алмый. Чөнки хәзрәт хәзрәт дөрес әйтте, ул мәчет янында бакчалар балалар бакчаларында булырга тиеш, а урамда уже без закон буенча эшләргә тиеш. Без закон Айдар әфенде, моны бір яқтан қарағанда, сіздің біле келішімі мүмкін түгіл, шынке бұл сіздің өзіңіздің қарашыз. Айкенші яқтан қарағанда, анан ұзып кеткен мұны балаларда көре, үлкенлерді, дүйінлерді. Айдар үшілай болғаш, пляжыларға да ермек, айдар журналарыны шығармек, айдар үз бітін телевизорыны ябық, интернетіні ябық, и все, бітті. Но мен Хазрет білен, мұхтарам Хазрет білен, не қошылам, мене мораль деген сөз бар, име? Біз ерімде, міне, троллейбусларда, халық жерлерде, яшлер өбішкенде, қышақлағында ол матур түгіл, общественный порицание болуға тиіс. Матур түгіл, әмінсі матур. Это моральный точка зрения. Бұшынан да, мұнда субъектив фикір болғаны кен. Социологтан сұрайға әлі, міне. Социолог Дэниел Бурстен әйткен, меня брелилен реклама сун курсеты газ мин у электронда бетен сен сизга силиалам. Бу бизнен кызга биз ул бизнен ахлакны курсеты. Шуңа күрә җәмгыятьне ахлакны үзгәрүгә реклама да үзгәрер. Шуннан безгә сорау чыга. Реклама белән күрәш түгел монда. Монда мәктәпкә, гаиләгә карарга бөтенесен дөрес эшлибез. Җәмгыятьнең көзгесе булып чыга, шулай бит. Бөтенесен дөрес эшлибез микәнбез, чөнки яшьләр, яш кызлар, егетләр дә шулай тән матурлыгына, формаларына шул хәтле. Егетләр өчен нәрсә начар бу? Шул хәтле аңа кемгәдер шам, кемгәдер шам. Фитнеска барып, алар бит үзләре үзләренең шәһәрләрендә дә шундый фотолар куялар. Бу алар өчен дә провокация да түгел дип әйтерем. Бу Мен сізді дұрыс айттыңыз. Бұл біздің реклама үзіміз. Біз нендей халетте бүгін күнде. Біз неше кетіп өзіміздің ағзаларымызды, сақтарға тиіш ағзаларымызды неше етеміз біз ана. Бізміз ғаура жерлеріміз бар, көрсетерге ярамынық. Ер көрсетті қатынына бар көрсеттірген жерлер бар. Қайсылары бар, енді ерге ғана көрсеттірген жерлер бар. Енді қазір уақытта бұл бүтін нәрсесі бар. Анадан тума шешініп шығарып бастыру. Хызрат, бұл бүгін күні түгілмейді бір яқтан қараған. Әті әнеме деген мысқал кән кебек. Мен өліп қарай қалып өзіміздің. Біз шуны... Келішмей мүмкін түгіл сіздің білен, Хазрат, әлбәтті. Мен сізге бір нәрсе етеймелі, мен әйтілді бетінді бұнда. Хәр кім өзінші әнші қабыл өйті, ол мәсқарәлі қал деп қабыл өйті әмі мұна, мені мәсқарәлі бұл қал деп. Мені мені шәқсен, мұндай плакат түгіл, еш-ешеген енді, мен де шулай бет, негіне көрмеген, негіне практика болмаған. Әміне біздің Тажиддин хәзрәтнең Кирилл кулыннан орден алып, аның кулы убуы мине бигрәктә мине рәнҗитә торгандыр. Шуңа күрә ул һәр очракта да индивидуаль әйбер, шуңа күрә без экспертлар дип сөйлибез. Без котыла алмыйбыз инде алардан, менә боларны. Без җәмәгать яшибез хукукый дәүләттә. Безнең барның моның өчен закон чыгара торган органнарыбыз бар. Әгәр дә нинди закон кирәк җәмгыятькә, безнең чыгармый икән инде ул органнарыбыз. Ул үзенең вазифасын үтәмәй. Хәр вакытта даган нинди законнар кирәк, һәм дәге ничек әхләге халық мен бу халыкның үзеннән тора. Әгәр дә без Аллаһка тәләнең таләпләрен үтәмибез икән, һәм дәге без үзебезнең гаиләләребезне төзек торга теләмибез икән, хәзер вакытта куркыныч санкатта безнең гаиләләребезне хәлдә 82% арашу бит. Бу бик куркыныч хәл. Әхләк ягыннан шул кар түбәнне, әдәб ягыннан ничек без тотап үзебезне Менә хәтта уйлап карасаң, әлбәттә әлеге фикерләр ишетергә тиеш, аңлашыла. Советлар сайды вакытында без һәр вакытта әйтәрек, кулактап тиялар иде. Әмма ләкин диннән бик ерак булса, һәр вакытта ирек
берілді динге деген, әдегі жәмәғат қойтыр динге. Бизурахмат Хазрат, без фикригизна онладых, чинанда, мунда, бриот на ахлех, ягна корасан, чинанда дырис. Эмме коммерция ягна, базар мне советлер ягна корасан, оларна был казахстандарми, онда, нидине, нерсечина ахшатилилер, имахиме, усатусан шлевер. Эсат не, бункун, эслемет, я шевра, уж чинанда мод, да, кукшей, шен, уж чинанда, нидир. Хазрат, без Эйлен Пайтер, хазрат, сіз бірінші бу бизнес коммерция, бу бизнес. Албетте, сіз қашан көргеніңіз бар, сәлемет тәнлік, мотор тәнлікні елік көрсеткенде. Елік болмаған практически дегендей. Шынке мен фитнес индустрия мен йыллар, көп йыллар болып ішлем, ол менің бизнес боларақ. Ол әйтек урамда элек тәмәке татканнар, элек арақ ішкәннәр яшләр, көбісін шәхі мені даже бамын ұранда барғанда көрінмей, анды кішілер көрінмей. Қазір модда өзінің сәлеметлігі, мотурлығы, гәудесі үшін кіреш. Мені шы плакатларда спортивный шындай гәудәлі түшкен қызлар, мен әйтесім келе, нәрсе көрсетірге тишілер алар, гантел іліп көргамы, ештанг іліп, әлбәтті өзінің, ол призывайшы бұлай, әгер өзігізіне, гәудегізіне, сәлемет боласығыз келсе, міне шында, келігіз шында деген сөз. Міне қызу бәғасы біздің құрбәді жәмәғат рекламыдан сұнда өметірбіз. Татарстан Яңғасыр каналында турыдан тұр эфирда таяуының нұқтасы тапшыру. Біз қызу бәхәсі бізіне дауам етебіз. Міне рекламыға кетір алдынан мен сізге сөз бермедім, Даниил. Мен Асқатқа қаршы айтасым келе, нешін дегенде, Асқат қазір қалдырды, спортқа қаршы болып шығабыз шекілі, бір бізді спортқа қаршы түгіл, Асқат. Мұнды қызлар... Ол бартек өзінің шыша рекламаға қаршы болып шығабыз шекілі. Қар нәрсенің өз орны, мұна әлігіне Айдар Афанды да айтты, әгер де құмылықта, пляжда, мәселен, кейін білен кіші келе екен, ол біраз сайыр көріне, костюм шалбардан келсе. Мұнда, мәселен, бірі біз қазір купальниктан шықса, ол да сайыр болар. Мұнда енді сайыр, қарнасының ұрыны бар, шылай бер. Шынды контраст, мұна біздің иқтибар еттігіз, район өзәклерінде, урамларда қазір анда құмлық боларға еш түгіл, анда шебенкі боларға еш түгіл, ұтын боларға еш түгіл. Не үшін? Шынке бұ ұрамның емін бұза. Әмін әмінді рәсімлер ұрамның емін бұзмай болып шығайынды. Шылай бет. Мұнда әлі мен дин тұрында да айтмем, юридик момент тұрында да айтмем, нендейдір 200-лі ойын бара шекілді тұйламен. Аясат. Мен түрлі елдерді болам, ялып кенді, әнеткенді өзім деге фитнес инструкторы болып ішлегенге көре, мен анда әйбірлерге постоянно қарайым. Мен әлі жайын біз болдық Дубайда, Дубайда мен қызық болды, енді фитнес-центрлар бар, енді алары қарап ереге. Хәм шәхәр бойынша қарым, шундык ислам государство бетен бетен тиште шундык фитнес инструкторлар басканнар, шундык реклама, анын нерсе бірнің зарары юк, бірнің анын бір уялты юк деп айтам, шынки ул сәлеметтен, хам дайынды сәлеметлік тұрында, өздерің тендерін матурай тұрында призывайшы. Демек, бұ рәушілі пропагандалы оға сен қаршы түгі, шылай бір? Қаршы түгі, нормально. Лекин, сіздің реклама айтасын, оқшыға түгіл қолыққа қызметтерге тиіш. Біздің қар уақытта да рекламаны біз қар уақытта дейті, біз енді адвокат қаным дейтті, реклама закон негізінде шыла бұлақ ешуа тиіш. Біздің закон негізінде екі тілде де бұлақ тиіш бейді. Әніше біз шыл рекламада қолланмайыз, өзі біздің олдыңғы қызметкерлері, біздің шақарлар түзушілеріне, қамдаған енді өзіміздің шәһәрімізде қызмет көрсеткен кісілерді қолданбаймыз. Рекламада. Неше біз шығарып бастырамыз, енді оның тумаш ішінде қатын қызына, қамдан шының анда бастырамыз, мына мен деп суреттем деп тиратын шығарып бастырамыз. Қам андылар бар, қазірет, біздің қазан ойда да бар. Құрәннен біздің фикірлер, дейдер қазанымызда бар, қам біз аны көрерміз. Мына біз үзілдік қазанымызда башқа жерлерде, біз мына шушындай баннерларда таптық. Шаңқыра барызда ол қадар ұқнашар түгіл бет, сұлай бет. Лекен біз бұ тема бет спорт білен фитнес тұрында ғана түгіл, бұ жинси биологик инстинктларға таянған реклама тұрында. Ол шынапта ең эффектив рекламаларының бірсі болып санала. Хаманы спорт фитнес клубларына да ғана қолданмайлар, аны міне машиналар, мәселен, рекламасында да қолданалар. Хәм бүгінгі нәтиже көптеннен шулай бет. Хаманы статистика бойынша саны хаман өсіп бара. Шуңа көре мына Европада мәселен айтсақ, Европа елдерінде біз андай реклама көре алмаймыз. Анда жинси қатын-қыз формалары Дубайда мына біз қымбатты жерлерде қолданып жүрген, мына біз мында біз көреміз. Қазанымызда түрлі елдерде жанжал шығарған шушындай баннерлар бәйле біздің мына шушындай
вазгыятына шундай ситуациялар бизне булгалады һәм әйтик реклама белгечләренең шундай креативлыгын дип әйтегенде үзенчәлеген 2012 елда аңламыйча Кабан арты мәчетедә шулай ук каршы чыкты һәм анда алып атканнарда анда шулай ук кыз хатын-кыз белән иратның рәсемен һәм төрле елларда бизне шундай фотоларны күреп узды алар булган һәм булачак Шиттен, ношар яктан. Бу әйбәт яктан алмыйбыз. Юк, бу үзебезне күп күрсәтеп тора хәсрәт. Бу үзебезне күрсәтеп тора. Тәнни гәүдәне күрсәтү турында реклама турында сөйләшәбез икән, ул рекламаны чикләргә була. Менә ул плакат биргәндә нинди не бирделәр икән, нинди рөхсәт бирде икән аңа. Рөхсәте бар микән аның бөтенләй? Ул техник таләпләргә җавап бирә микән? Һәм ул кешеләрнең сәламәтлегенә зыян китермим икән? Анда әгәр дә бәйләнергә уйласам, бәйләнерлек урын бар. Бу өлкәдә бу закон эшләве бездә әле бик кимчелек. Мене Зубайда пайда гзәлә безнең пиар белгечнең фикерен белеп узык. Аннары дәвам итербез. Реклама дөньясы үз законнары буенча яши һәм аның асылы кеше игътибарын җәлеп итү. Бу вакыйгада Шанлы клубы үз максатына иреште. Җәмгыятьтә резонанс булдырды, идеаль фигура турында хыялланучылар һичшиксез бу клубка барачаклар. Рекламаның идеологиясы аны әзерләүчеләр выждан эше генә түгел, бу әле антимонополиягә каршы хезмәт службасының да җаваплылыгы. Мин әйтерем, безнең килеп нитек дәүләт оешмасы судка хәле барып җиткәнче антимонопольный комитетка менә шул монополияга каршы барырга мөмкин. Безнең Татарстанда хайран уңышы гына эшли торган оешма бу. Не бу рекламу. Бәлки шулар игътибар итәргә, аларга экспертиза үткәрү җиңелрәк. Алар бу мәсьәләдә саллырак фикерне әйтә алалар. Хәрәмәтле дуслар, сезне гафу итегез. Менә хәзерге дөрес әйтә. Безнең иманыбыз булырга тиеш. Ул бер нинди закон буенча аны язарга булмый. Менә без күрәбез теге рекламаны. Сезне гафу итегез, мин эфирда әйтәм дә. Сасу за копейки дип шундый провокационный реклама ул булырга тиеш түгел. Ул мавитон, ул дурной тон заказчикларның дурной тонлары. Димәк, ул эшли, моңа ихтияж булмаса, Айдар әфәнде, мондыйны кулланмасар дигән кызыш ул шулай бит, бу бит инде бер карагында абсурд. Мин кибеткә керәм, малаем белән, хатыным белән, янда саталар, менә нижний белье, хатын кызларын, миңа нигәдер ул шулай. Айдар әфәнде, анда закон буенча. Закон буенча, пожалуйста. Ну без бит монда Данил дөрес әйтте, без монда бит сатмыйбыз тигән әлендә массажларны. Венера әйтим әле, менә аймыша сакланырга тиеш. Монда беләсезме, менә пиар белгече әйме әле генә әйтеп китте. Пиар белгечләре маркетологлар уйлап чыгарган әйбер бит инде. Булар барысы да. Булар атала вирусный рекламаның бер төре бу. Вирусный реклама нәрсә ул? Кеше электрик ала да үзе үк шушыны резонансны тудыра. Менә без барыбыз да. Менә без инде сөйләшәбез. Реклама ясыйбыз хәзер. Менә шул да шушыны псикермибез. Чёрный пиар тоже пиар, да, мен кара пиар шулай. Әйе, хәзрәт. Ихтияж бар дип әйтәбез дә. Бу бит вакытлы шагына ихтияж. Ә киләчәккә нәрсә калдыра? Нинди йогынты калдыра ул? Әгәр шуны кулланган кеше дәген, шуны кулланган кеше дәген үзенең инде әти әнисенә әйттем бит, үзенең мөгаллименә көн саен күрә торган шундый бәя бирә башлый икән, анда нинди ихтыяҗлык? Монда бит ул матур кебек, әмма ләкин аның карый гала, әхлак ягына карый гала җәмәгать. Без һәр вакытта да гына әйтәбез, мынсы-мынсы дип әйтәбез. Әхлак бар, әдәп бар, һәр бер әйбернең шиге бар. Һәм әгәр дә хәзер без әйтмәсәк, бу нормага әйләнергә мөмкин. Нормага әйләнә ул. Без әгәр дә моны тыймасак, бергәләп җәмгыят үзен төзәтергә теләмәсә, безнең җәмгыят төзәлмәячәк. 82% түгел, 100-гә дә җитү мөмкин әле. Хәзер моннан гына башлауны сез ничек дип уйлыйсыз? Менә нәкъ шушы эштән башлауны, шушы әхлакый тәрбияне, этика, әхлак дәрәҗәсен күтәрүне. Әхлак тәрбиясен. Алар бик күп, аны туктатып бетереп булмый. Әхлак тәрбиясен кайтару өчен халкыбыз кайтырга тиеш, Аллаһның хак диненә кайтырга тиеш. Ул вакытта була. Аллаһтан куркырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбер сәлам әйткән ничек итеп безгә киенергә күрсәткән. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен китереп, безне өйрәткән. Без сезнең фикерегезне аңладык, рәхмәт. Һәм дәген без ничек инде менә бер яктан караганда сәнгать әсәре дип үзенең Ходайы Аллаһсы йөрәгендә булырга тиеш. Шуңа күрә тиеш дигән сүзне вообще аңлатып булма. Бу тиеш, тиеш кем бер нәрсәгә тиеш түгел, һәрбер кешенең үз йөрәгендә, үзенең күкрәгендә булырга тиеш. Ул үзе аңлап, үзе дөрес эшләргә тиеш бу тормышта. Шуңа күрә дип әйтергә була. Менә монда бит төрле яктан карарга була. Монда без әле күптән түгел генә нәкъ шундый бер сәнгать әсәре дип инде без куштырнаклар ичендә алыйк. Халкыбызның яраткан геройларын, Шүрәле, Суанас образларын ничек без хәтерләгәнсездер карага
тыңдағансыздыр, біз мұнда сөйлештік, интип мінәсәбәтлер де оларын сүрәтләгенлер, һәм бұл сотыла, сотылы біткен, оны хәзір тілесең де олып болмай. Мінә нәк шулай бүгін күнде популярлыққа ұмтылу, яки хайп, нешіктір, кинет кіне популяр болу тілегі деп әйтеймісің де. Бүтін кіші шуңа ұмтыла. Женесей мінәсәбәтлеріні көрсәтерге ярамай, мінә анасы түптігел. Мынсы, ну шулай да, мінә шушы тапшырудан са, мінә прокуратура бірнінде де закон бұзуны тапмады, мінә шушы. Женесей мінәсәбәтлеріні неге? Ашық бұзықлық. Айратада ятсызлық деп әйтілі закунда. Айратада ятсызлық деп әйтілі. Данил, мен әйтәлі, сенің бет шылай ұзының мен сайтың бар. Сенға зұр оқшаға айтек тағдым етселер. Мен бұл мұхим мен, енде формада бұлырға тиш. Әқылақы нормаларын өтемі, юқ мен, сенер сәйе қорап сөйлесің оларды. Бізге еш мұражағат етелер реклам сұрап. Мұнды қалда мұражағат еткенлер ек, мұнды мисалар. Еш мұражағат етелер интернетті шлегәш онлайн казинолар. Әйме, алар барсыдан енде формаларға ешірінген, әйме. Аннара еш мұражағат етелер пиво жетіштіруші ұйышмалар нендейдір физик, нендейдір акциялар өткерген болып. Мен аны физик, сыра жетіштіре өзі. Екен мен ектебар еткеніңіз бар ма? Футбол матчыларынан көбісінің спонсорлары сыра жетіштірушілер. Неше кенде мен спорт? Сенкен законда етілген спорт ярышлар, спорт чаралары өткерген вақытта көрсетілген пиво, ол мүмкін дейілген. Көрсетілген мүмкін дейілген. Реклама турындағы законда етілген за исключением вот этих. Мне шулай, шулай идея шибас. Мне манда, альбетта, бизель, мама Елена Пойтер, бизнес, козана, бизнес, буин, шеда, бизель, бугун, яршал, шехар, ну, ну, бргане, шушунда, мисал, нолда, козана, бизнес, да, он делар, житерлик, булды, хэм, минули, мели, олар, мну, блин, не туфта, умеша, хэм, бор, шунда, матур, ошла, траган, бошка, биналар, бошка, кафелар, бар, ресторан, бар, олар, как бы, снер, хсетит, миллион, дезур, ниндер, плакат, лару, наш, траган, шон, крейд, экзель, бр, игатный фикер, бели, бузы, ханар, да, он, битербес, кафе, хучаса. Либо же другой пример. Біздің шәһәрде миңа қолса реклама баннерлары һәм мәлімет тоқталарға қарата оңайсыз тәртіпләр бихисап. Мисал үшін, менің кафе тарихи бинада орнашмаған болса да, тарихи қиметке ие болып саналар һәм шулай соқланады. Әмінә Никтер қоршыдағы шыннан да тарихи қиметке ие болған бинада стриптиз бар язуы әлерге ярай. Тағын бір мисал, шулай ұқ тарихи бинада орнашқан күңіл өшу комплексін ұтларға көмерге шулай ұқ рұқсет. Мұннан сұрау, не үшін біреулер тарихи биналарға әлме язулар орнаштыра ола, ә мен өзім милли кафемне тәкъдим итә алмыйм. Менә шушындай сорау. Һәм әлеге сорауга әлбәттә җирлек бар, Зөбәйдә ханым, шулай бит. Бу сорауга җирлек бар, ләкин законда әйтелгән инде культура мирасы булган, мәдәният мирасы булган объектларда аларны кую бу реклама турындагы закон белән әйтү ул башка тиңдәш алар белән ауыздаш болған башқа законларының тәләптәрін өтеген вақыттағына мүмкін дейілген. Бұй егетінің айтуы әлбәтті дұрыс законға тұр келген қалты өлді деп өлім мен. Біріншіден не үшін? Чүнкі оларға реклама әлгенше, онда аукцион болдырылыға тейш. Ол торықлар ерлемінде... Бұл реклама тұрында сіз бар ма? Кафының есімі тұрында сіз бар. Олайта, қой бір не біздің милли кафе үшін бәлекеген әзірға тейшін ки, олар әтек ұрнашқан біздің өзетті ұрнашқан, хам оларға ярамай. Иш башында ұтырышының өзінің нендейдер қызық сұнуы болған арқасында келіп тұған қалатын. Әзбеде ханым, әкеш білен мәселен, біздің барлыққа келерге мүмкін, анда зұр языларда барлыққа келерге мүмкін. Бұл екінші закон бойынша әшілдемі кеш білен. Ләк қарамылар дейді ма? Мұнсын дейді екінші түрлі амалатады. Кім ақшасын көпкер әшілі жидіден нені білесін? Жиді тамуғыны білемін. Сегізден нені білесін? Сегіз жимақынаны білемін. Тұғызден нені білесін? Тұғыз тұнваш иманы білемін. Оннан нені білесін? Онны соны білемін. Хәміш мәртебе әтелері. Ділі илях иллаллах, мұхамедір Расулулла. Біз закон бұйша қарамайды. Балаларыны мене... Аңлашыла. Шының үшін жиындық, қануннарыны қарасақ, реклама турындағына түгіл барысының да, қазіргіл қысуға таба бар, шылай бейді бәйдіп па. Реклама, мына 50 поправка кірді дейдігіз, емі? Мәселен, плюс 0 деп қоялар, плюс 12 деп қоялар, ол да юғы еді әлік. Барсызда демократияны қыса шекілі, екінші яқтан, мұнар үшінде қәлдер келісінші көбәйе шекілі.
Мене ол нендейдер бір баланс. Рахмет, мене базар мүнәсәбәтләрендә әхлақны саклап қалыр өчен нәрсә той нуктасы булырга тиеш, Зөбәйдә ханым? Хәзрәт белән килешәбез инде ул вакытта. Ышаныч, Ходай Тәгаләгә ышаныч. Һәр кешенең үзенең иманына, үзенең әхлақына һәм ішкі нормаларға шулай бит. Универсаль әйбер, ул бүтін жәмғиәттә дә була, шуңа күрә. Һәм без нәкъ шушы позитив нуктада бүген тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз.